Matv^taai Sou 22 zaang. Cing-jaa yinh nyei waac-beiv. Yesu aengx longc waac-beiv njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh hungh mbenc ninh nyei dorn nyei cing-jaa hnaangx nor. Mbenc ziangx ninh paaiv ninh nyei bou mingh heuc cingv liuz nyei kaeqv mienh daaih. Mv baac kaeqv mienh maiv oix daaih. Hungh diex aengx paaiv ganh deix bou mingh mbuox wuov deix kaeqv mienh, Yie nyei cing-jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Ngongh gouv caux ngongh dorn junc hliangv ziangx nyungc-nyungc mbenc nzoih. Gunv daaih nyanc hnaangx aqv. Mv baac cingv liuz nyei kaeqv mienh maiv guen maiv sic nyei gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei gong. Maaih dauh mingh ndeic, maaih dauh mingh zoux saeng-eix, zengc wuov deix zorqv hungh paaiv mingh nyei bou zoux doqc yaac daix daic. Hungh diex qiex jiez haic ziouc paaiv ninh nyei baeng mingh mietc nzengc wuov deix daix mienh nyei mienh, aengx buov qui ninh mbuo nyei zingh. Nqa'haav hungh diex aengx mbuox ninh nyei bou mbuo, Cing-jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Yie cingv ndaangc nyei kaeqv mienh maiv puix daaih. Meih mbuo ih zanc mingh wuov jaai-horngc lorz buatc mbu'ziex dauh oix zuqc heuc daaih bieqc yinh. Wuov deix bou ziouc cuotv mingh gan diuh diuh jauv, buatc mbu'ziex dauh, maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, yietc zungv heuc daaih. Mienh ziouc buangv nzengc yinh mi'aqv. Hungh diex bieqc mingh mangc kaeqv mienh ziouc buatc maaih dauh maiv zorng puix mingh yinh nyei lui-houx. Hungh diex naaic, Youz aah! Meih maiv zorng puix mingh yinh nyei lui-houx, meih hnangv haaix nor duqv bieqc? Wuov dauh mienh yaac maiv maaih waac dau aqv. Hungh diex ziouc mbuox bou zorqv ninh nyei buoz-zaux ndoh jienv, dorh ninh mingh guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac cingv daaih nyei mienh camv, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc.